Hoy decidimos subir al carro y dejar que el camino nos sorprenda. A veces después de que todo se pinta blanco, lo único que queda es salir y recorrer. Después de la nevada, el mundo cambia. Las calles se ven diferentes, los árboles parecen de algodón y el silencio se siente más profundo. Todo se ve más tranquilo, como si la ciudad estuviera respirando despacio. El sonido de las llantas sobre la nieve, el vapor saliendo de nuestras bocas al bajar el carro y ese frío que te despierta el alma. Es increíble cómo algo tan simple como salir a dar una vuelta puede convertirse en un recuerdo familiar. La nieve no solo cubre el paisaje, también nos recuerda que siempre hay nuevas oportunidades para empezar de nuevo.
Hoy no salimos con prisa, salimos a disfrutar, a observar, a agradecer, porque después de cada tormenta siempre hay algo hermoso esperando ser descubierto. Todo está cubierto de blanco, todo está cubierto de nieve, como si el mundo se hubiera renovado durante la noche. Los árboles parecen sacados de una película, las calles brillan y el aire se siente más puro. No hay mejor sensación que manejar despacio, mirar por la ventana y disfrutar momentos con los que amas. Porque no se trata solo de paisajes, se trata de los recuerdos que estamos creando juntos.
A veces la vida también necesita pausas, momentos para respirar, mirar alrededor y agradecer.
Bueno, esperamos que les haya gustado este video. Este video lo tomamos después de una gran caída de nieve. Nos pareció muy interesante salir a dar una vuelta y sobre todo mirar los árboles, la nieve como quedó de bonita, parecía algodón. Nuevamente esperamos que les haya gustado, es algo que queremos compartir como familia y no olviden seguirnos, darle like al video. Hasta un próximo video, bye.